Karbi Anglong Autonomous Council District Administration Law and Order chelangpet pen Lahorijan angkang aronre pen longle kacherai paruhum bor-i pen kedo arat atum ahem puthot eviction asai kedengpon. Rongthelu ahavar keparlo Kangnep Teron arong lapen Nohing Ingti arong chingrumpet pen rong atovar kepangthir asai kedengpon. Nonke akahelo damnangne pin pen Dongmukak ahithi supermarket along ITI along e-printing avarsai longponpo. Neli birta thanbang Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini arsikjit lapen sodak abirta non angton pen arju-iktha. Karbi Anglong Autonomous Council, District Administration, Law and Order chelangpet pen Lahorijan angkang aronre pen longle kacherai paruhum bor-i pen kedo arat atum ahem puthot eviction asai kedengpon. Karbi Anglong alongle pangrumpet pen 1,84,34 square kilometer adang kethe dolang pura iri chimon chenglok chotchot ke chokchelo pu Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kamunthi kaparsik dam kachiting lap ajok Karbi Anglong ahavar alongle ke Benglim athek vetta pakon longle pu alamchak aseme ketang atengsi Nagaland ahoi kedo Lahorijan, Borlengri lapen Chotolengri, Dudu Colony angkang aronre pen longle kacherai bor-i pen hem rit kachikim paruhum kedo arat ahem Karbi Anglong Autonomous Council pen patirpi ponsi hem kiphri ketharle mate puthot eviction asai klemponlo. Lapen labangso asai along District Administrative Law and Order cheparideng Magistrate, Deputy Commissioner mate DC, Superintendent of Police mate SP, Land and Revenue Circle SK, Mondol lapen Forest Department asaikhi saiphu atum cherap chetodunsi hem rit kiphri katharle mate eviction asai ingsamjin pensi pachun ponlo. Bonta isi kamanghu dam meme alamthe ke lapu henlo. Longkiri Teron pu inut abang pusi labangso adim aklong kepek mate kepadotoi pusi rat atum kaningje alamthe birta humridun long. Lapen labangso adim hem rit kiphri lapen katharle asai kepado pakejoin nak tahai. Athe bidi kanglim pen patta along amen kedoji ke komatne a-Karbi tahai po. Bonta kachepek thudetji ke komatne angtan pen kevang akengsang atum aphan lipo pusi birta ripdun long. আৰু প্ৰতিবাদ কৰি আছো। আৰু সিহঁতে ভেৰিফাই কৰিছে। ভেৰিফাই কৰাৰ পিছত যদি কিবা ওলায়, তেতিয়া সেইটো সিহঁতে জবাব দিব। 11 তাৰিখে হাইকোৰ্টে জাজমেণ্ট মাগিছে যে গভৰ্ণমেণ্ট লেণ্ড কৈ আছ, তো গভৰ্ণমেণ্ট লেণ্ডটো তহঁতে 11 তাৰিখে প্ৰুভ কৰিব। সিহঁতৰ আগত ভেৰিফাই, আমাৰ ডকুমেণ্টছ ভেৰিফাই কৰি পেলাই, চাই পেলাই, কি কি আছে, সঁচা আছে, মিছা আছে, কি আছে, সিহঁতক জবাব দিব দিছে 11 তাৰিখে। আৰু 4 তাৰিখে আমাক যাব দিছে District Council with paper to verify the paper, our paper. এতিয়া কি আপোনালোকে আজি ইভিকশ্যন কৰিব নিদিয়ে? ন, ইভিকশ্যন আমি কেনেকা, এইটো হাইকোৰ্টৰ অৰ্ডাৰ আছে, আমি হাইকোৰ্টৰ ই কৰিছে, হাইকোৰ্ট লিখা আছে, 4 তাৰিখে আমি আমাৰ পেপাৰ লৈ ডিষ্ট্ৰিক্ট কাউন্সিললৈকে যাব লাগিব। এটা ভাঙলে তো আমরা তো এমনি মরাই। হিমন্ত যে আছে একটা লইয়া মরবা। Karbi Anglong Manja pen Momita Timungpi report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen arjuitha. Karbi Anglong alongri Rongthelu ahavar keparlo Kangnep Teron arong lapen Nohing Ingti arong chingrumpet pen rong atovar kepangthir asai kedengpon. Kangnep Teron arong lapen Nohing Ingti arong arat chingrumpet pen rong atovar kasalok asai kedengpon along Onsing Teron lapen Birsing Ingti japon linsi rong arat atum pen bangso atovar kepangthir asai dengponlo. Lake ningkan ban lapen ningkan kimi nangkelelo pu mathasi rong rup klarnangji pu pen sai amo pachunponlo. Karbi Anglong Manja pen Momita Timungpi report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen arjuitha. Nonke akahelo damnangne pin pen Dongmukak ahithi supermarket Karbi Akulat ITI along e-printing avarsai longponpo. Indian Technical Institute along e-printing ta bipontanglo. Alangli lake Rupsing Rongpi ahin pensi ITI ingpuponlo. Rupsing Rongpi arong lake Kapchirui Rongpi arong Dongmukak ahithi pen kahelo kilometer 2 ansi dolo. Alanglilong nonke ili kopima e-printing asai kenangji ason anta longponpo. Lapen alangli akulat lake Dongmukak supermarket first floor along henlo. Alanglitum along computer classes sita thanponbom. Lapen printing, xerox lapen kopima kenangji ason anta longponji puta kulat ahemphu Rupsing Rongpi ahin pen nangthan pachinidun. Karbi akhei atum ta nonke beha keklem anatthu penang an kapaphrangdun dolo. Laso angthek ason ban pen lake Dongmukak ahithi along supermarket first floor along kedo Rupsing Rongpi kachepahemphu pen ITI kangpupon henlo. Lapen anparta labangso ITI along kacharli a-osomar jongsi thekser le pute labangso ITI along amat ta paklem ponthuji puta alangli Rongpi asangho ahin pen than pachini ponthu. Lasi isi kemesen angthek ke Dongmukak ahavar arat kedo-an atum anta non pen ke Hojai Nagaon damde pin pen ta mena ahithi along amat Karbi akulat along amat e-printing laheihui asai longponpo. Lapen puthot Dongmukak ahithi along kedo Indian Technical Institute ahemphu Rupsing Rongpi ahin pen kethanpon lake pu henlo. Non malom akai lake computer akai binong. Lasi lo kacharli a-osomar pulote computer ta thekvek nangji. Lapen apor pensi ajat ason ta charlipon nangji. Lasi nelitum ahin pen than pachini kangtung lake jasemet ning karong lake non neli ITI kangpupon ningkan 12 15 soselo neli kangpupon tang. Lasi nelilong computer class nangkacharli a-osomar atum ladak pen voreng avarsai kelongpon atum doveklo. Lapen nelilong kacharli ke ke-ongnei lake mena Karbi a-osomar atumsi ke-ong. Lasi neli mena Karbi a-osomar atum kacharli ke-ong nangkebatbom ke neli ning aklong pen ning arongvek pusi Rongpi asangho pen than pachinipon. Kardom Karbi Anglong, pini e-printing advertising ahin pen ada Karbi Anglong arat aphan pachinilo, lapen Dongmukak ahithi along la e-printing akulat kakhuli lake nelitum asar Rupsing Rongpi ahin pensi nangpu piponlo, lapen laso kangpu along ilitum Karbi asomar do-an lapen Karbi arat do-an ilitum mesen akejoi ke ajok van longponlo. Lasi labangso akejoi ke along labang ke ilitum kopima kenangji, laso kenangji along lake flags, lapen wedding calendar, school notebook, lapen vouchers, large flags, anpar smart card, T-shirt, lapuson kenangsot kenangsot abostu longponji. Lasi labangso kulat kangpu along pen ilitum kenangsot lake ilitum asar Rupsing Rongpi aphansi kachoro abang. Karbi Anglong Dongmukak pen Sing Rongpi report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini prime time abirta la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.